Mirip banget, Beb. Wow, Reza hari ini di makeover sama kakak Dirman. Terima kasih kakak, cantik banget. Ntar tunggu hasilnya. Ini yang makein hijabnya, ini hijab stylist aku, hijab stylistnya Laudia Cynthia Bella loh, masya Allah. Tulisnya. Won't grow old as long as you are mine to have and hold. The nearest thought may get older, but Oh iya, nggak Abdul kalau dia nggak nyanyi. Nyanyi dong. Nyanyi. Aku bagai nelayan yang kehilangan arah dan tak tahu kemana. Oh, ku harus bersandar. Mirip banget, Beb.